Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Tɛ lɔcdɛ luŋ kod in lɛr liŋ ka liŋ gua̱a̱th mɛ. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th mɛ dɛr wä kɛn i̱ diaal kɔn ti la Nuɛri kä Greater Upper Nile State kɛɛliw, nɛri kɔn ti la Nuɛri. Ɛn ɣöö tëëkɛ ti la̱t kɛ rut yɛn ɛn tämɛ, ti go̱o̱r ɣöö bi naath bikɛ guic thi̱n ɛ gɔaa. Kä gua̱a̱th ɛ da̱a̱n bi lɛr mɛ bä wä thi̱n bä wä kä Nasir kɛn Ulaŋ. Kɛ tin kɔn la̱t kɛ rut yɛn ɛn tämɛ tin liɛŋkɛ, kɛ tin nɛɛnkɛ, kɛ tin lat kumɛ South Sudan kɛ. Diɛw jɛ cia ti ŋuan kɛn lo̱ŋ cia kä ŋa̱c. Ti dɔ̱ŋ cakɛ dee lat ɛlɔ̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö banɛ tin kɔn la̱t kɛ rut yɛn bi kɔn kɛ liŋ ɛmɛth, kɛ ɣöö dee wi̱dan bä dɛr ti cuŋ kɛ tin kɔn tin tuɔɔk. Dee kɔn diɛɛr bä kɛ tin kɔn tin bee. Ban jɛ ŋa̱c ɛn gɔaa ɛn kumɛ ja̱a̱ni. Ɛn ɣöö cɛ kɔn nhɔk. So, ɛ kɛl mi bi raan bɛ ŋa̱c gua̱th raan ɛ ti thi̱n. Gua̱th ɛ ti nyuur kɛ mɔ, gua̱th ɛ liŋi thi̱n ɔ. Liŋi ɛn jɔw mɛ gua̱th raan ti thi̱n ti rɛy ɣöö tɛla. Ti gua̱th tɔ̱ kɛ du mi ti thi̱n ɔ. Kiɛ ti rɛy kumɛ kä gua̱th raan ɛ ti thi̱n ɔ. Ti kä Western world kiɛ ti kä Africa. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n Nuɛr. Ɛ Nuɛr wi thil ram bi naŋ. Ɛ cäŋ ku Nuɛr bɛ kukɛ betrayed. Kiɛ ci diɛɛr kɛ tëkdiɛn kɛ tëkdan tekɛ kɛ. Di jiök ɛn ɣöö thil ɛn bi naŋ kä ji̱. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö min go̱o̱r kɛ luŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɣöö raan dɛr ɛ tëk. Kɛ ɣöö tëk gɔaa ni jɛn. Kɛn ɣöö dee raan dee ciëndiɛn dɛr jɛ tit. Kiɛ dɛr tin kɔn la̱t kɛ rut yɛn thi̱n dɛr ɛ kɛ ŋa̱c. Ɛ run ɛn ti ŋuan, ci kɛn diɛɛr kɛ tin kɔn la̱t kɛ rut yɛn. Tha̱a̱ŋ nath, mi dɔ̱ŋ ci kɛn, mi ci kɛn wä liŋ kɛn duɔɔl kɛn wi̱i̱ a liŋ kɛ li̱eŋ dɔ̱diɛn. Curkɛ mëëdan mëë la kɔn a lat ni ɣöö, tëëkɛ deny ti nööŋ kɛ rɛy wec kä Nasir cu kɔn lat ni ɣöö ciɛ thuɔ̱k, ri̱w nɛn ti ŋuan cu kɛn a gak. Kɛn cua na jakä ɣöö bikɛ dual. Cu ben tuɔɔk cia jɛ ben ɛn. Ko ɛn ɛmɛ mi ca plan ɛ Kiir Mayardit. Kumɛ ja̱a̱ni. Ba cɔl kumɛ ja̱a̱ni ko nɛy ti kɔn ku kɛn kɛ target kɛ Nuɛri. Mi niɛn yɛn wec South Sudan ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ ci rɔɔdɛ jiɛc nhial. Jiɛc rɔɔdɛ nhial kɛ kɛl kä ruaadɛ. Jiɛc rɔɔdɛ nhial kɛ mi nan ci tuɔɔk kä Nasir kɛn Ulaŋ. Ɛ nyɔk gua̱n tɛɛr bi ŋa̱c di, gua̱n tɛɛr bi ŋa̱c kɛ tin kɔn in lätdɛ. Thilɛ mi go̱o̱r ɣöö lɛl a la̱t naan ɣöö i̱ ko̱r ja̱ beni walɛ cɛ bee, ko̱r tëë thi̱n always. Ala wec, mi ɛ wecdun kiɛ nɛy ti kɔn tin ruec. Mi kɛ ruec ti diɛɛr kɛ tëkdun. Cikɛ na go̱r nɔ bi kɛn gaak kɛ yɛ la kɛ rut in a woc. Cikɛ na tɛɛr ɣöö i̱ bum ni nɛy, bum ni kumɛ, la kɛn a diɛɛr bä kɛ nɛy tin kɔn in la ji̱ wec, nɛy kɔn la ɣa̱li. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn a gua̱a̱n ɣöö ɣa̱li a dhɔriɛn, ɛn mɛ dee ben ɔ dee kɛ tëkdiɛn dee kɛn a yi̱k thöp thi̱n la thuɔ̱k. Kumɛ cɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ diɛɛr kɛ tëk Nuäär, go̱o̱n ɣöö dee Nuäär dee kɛ näk kɛn diaal, dee kɛ wiped out. Cikɛ mëë cia nɛn bo̱k kɛn kɛ helicopter, ɛni kumɛ bo̱k nɛy kɛ helicopter. Kumɛ nɔmɔ, cɛ ŋot ala kumɛ gɔaa, cɛ ŋot ala ruec bä, kä cɛ ŋot ala ɣöö dɔ̱ŋ, mi dee luɔth. Kɛ ɣöö kumɛ näk yɛ, i̱ kɛ ɣöö bia jɛ luɔth ci kumɛ. Mi lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ta̱a̱dan ɛn, ti rik kɛ jɛ mi ruac kɔn. Jiec ɛn bo̱r, okay. La jiec ɛn da̱a̱n gaŋ Nuääri. Kɛn ci gɛn go̱r position ɛn ti ni ŋual a wee, jiec ɛn bo̱r, yɛn ca influence, ni tin kɔn tin la politician ni. Kualɛ kui̱c politician ni kɔn tin dee jiec ɛn bo̱r dee kɛn influence kiɛ dee ŋi̱th kɛn yar. I don't see it, thilɛ mi ŋa̱cä. Kɛ ɣöö ŋa̱cä gɔaa ɛn ɣöö kɛn gaŋ kɛn ni tëk nɛɛnikiɛn. Tëk Nuääri, thilɛ kɛ ca̱r kä politik. Ɛnɔ. Ɛ nyɔk, kɛn kɛ mi jiɛɛn bi kɛn yɛ wä ma̱k, guäthni kɔn ti yɛn thi̱n. Bikɛ wen ɛn ɣöö wä kɛ wecdun bi kɛn wä ma̱k, kɛ yɛn la bee ɔ, bia kɛ bi ma̱k guäthni kɔn ti kɛ thi̱n. Ni mɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu mi guici, mi wi̱i̱ raan wi̱i̱ ma̱k dhɔr gua̱thdan tëë thi̱n. Wi̱i̱ jɛ kɛp kɛ buɔ̱m, nyuth rɔɔd, power nyuth jɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi dɔ̱ŋ ci ji̱n human ce̱tkɛ kɛ, la guic rɔ ji̱n animal, kɛ dɔ̱ŋ ram mi la ley dɔ̱ŋ yɛn dee kulɛ guic ɛn ɣöö to̱ bumɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ mi guic rɔ la ji̱n lony kiɛ guɔ̱r, dɔ̱ŋ di guic ɛn ɣöö ci dee lony, kɛ lony dan dee lony kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. So jɛn dɔ̱ŋ dee lɛ kui̱c ɛn ni. But la raan la cär ɛ nyɔk nɛy tin kɔn tin jakä ɛ kumɛ South Sudan Kiir Mayardit kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ cikɛ dicni dɔ̱ŋ kɛ dicni thil ciɛmanikiɛn kiɛ dɔ̱ŋ cikɛ give up in life. Bi rɔ jakä wa ji̱ näk lɔrä baŋ. You know, wi̱i̱ i̱ jakä ji̱ tëëkɛ mi ci kɛc kɛ jɛ. Tɛɛr ram mi te ni rɛy wec, tɛɛr ram mi te rɛy wec kä Juba mi ni jɛn kɛ kuändɛ gua̱thdan tëë thi̱n mi adhɛ kua̱ndɛ bitdä. Ɛn a kulɛ li̱w kɛ ciötdɛ. Dee ŋuɛ̈ni ɣöö ji̱n dee tɛr ko̱r mi gɔaa mi go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee wecda luaar kɛ jɛ. Kɛn i̱ ti kɔn in nyieny kɛ ji̱ cin bo̱r ɛnɔ kɛn i̱ ti cik thilɛ kɛ ciɛmanikiɛn. Ka̱p kɛn tha̱a̱n in kɛ buɔ̱m diɛw jɛ mi cia thur in kɔn in ca thur. Kä nɛy ti kä ja̱ŋ in kɔn in a naŋ rɛy wec kä Juba. Of course cikɛ ja̱ŋ kä rɔ̱diɛn ti Nuäri thi̱n, ti ji̱ Equatoria thi̱n a combination. Diɛn i̱ guic ni kä ta̱a̱dan tekɛ kɛ cikɛ traumatize. Cikɛ te rɛy wec kä Nasir. Ɛ lo̱o̱ kɛ nɛy ti la cual kɛ nɛy ti gɔw kiɛ ku kɛn enjoy. Life diɛn ŋäc kɛnɛ ca ji̱ thop ca kä kuaŋni thɔŋ mi, you know. A lo̱o̱ ci lɔcdiɛn cɛ tɛth. So kɛn kɔc wi̱cdiɛn cɛ jiääk mɛl kɛn a go̱o̱r kɛn go̱o̱r ɔ bi ko̱r bi kɛn ɛ tɛr kɛ ɣöö ba kul ɔ woc rɛy wec ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. La ŋot kɛn rɔ̱diɛn ŋa̱c ŋäc yɛn ɛn ɣöö tëëkɛ dicni ŋuan lo̱ŋ ti la rɔ̱diɛn mal a näk ɛn tämɛ ŋaap kɛ rɔ̱diɛn ɣöö cɛ thil way out. Dicni yuɔ̱th kɛn kɛ Kiir Mayardit. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi jek kɛnɛ kiɛ mi cam kɛnɛ kɛ ɣöö kɛn kɛnɛ ciɛmani mɛni ciɛmanikiɛn bɛ thil mi jek kɛnɛ. Cikɛ kɛn ko̱rɛ pay wee ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir cikɛ mɛn cia ŋa̱c kɛn dicni diaal kɔn ɛn ci li̱w thi̱n. Ciɛmanikiɛn ka̱n in tämɛ. Ɛn kuran kun a lɛ lua̱a̱ wi̱i̱ yɔ kɛ juak but gua̱thdan ti thi̱n ci na diɛɛr kɛ tikdan ti thi̱n. So la nɛy ti ŋuan go̱r kɛn ɣöö ba kɛ ŋi̱eec. Kiɛ bakɛ nyuɔth ɣöö tëk gɔaa ni ciaŋ gɔaa ɣöö raan bi diɛɛr kɛ tëkdu. Ci ram mi mɔ ci diɛɛr kɛ tëkdu ci bi lät ikä. Ɛn kumɛ South Sudan cäŋ dicnikiɛn diaal thilɛ yio̱w ti jek kɛn kɛ cäŋ lɛ la duɔ̱ɔ̱r. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä jakä kɛ ɛn ɣöö wiaa nyieenyɛ kɛ Nuääri. Information lat yɛmɛ kiɛ lɛr ɛmɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö te ko̱r ti ŋuan ti bëë rɛy wec Nuääri tëë thi̱n. Cɛ bia Ulaŋ kiɛ Nasir kä ruaadɛ. Bɛ rɔɔdɛ nuɛt ɛlɔ̱ŋ rɛy rol Nuääri nɔmɔni. Kɛ ɣöö kɛn i̱ ti kɔnɛ a jak ɛm ruac kɔnɛ ɛnɔ. Cakɛ jak kɛn tɛ̈t kɛ ja̱a̱ŋ. Lo a combination ni jɛn kɛ tha̱a̱ŋ Nuääri. But Nuääri kɔn tin ja̱kɛ kɛn i̱ ti kɔn tin do̱ ilar ɛnɔ kui̱c kɛn ŋu. Kɛ ɣöö bi li̱w kiɛ ba bi näk kɛ ciɛ mɔɔri kiɛ bi ciɛ mɔɔri bi näk ɛŋu mi la benefit thi̱n. Ji̱n ca ji̱ promise ba ji̱ moc kɛ yio̱w kiɛ ba ji̱ moc kɛ ba ka̱m mi mɔ kiɛ kɔm thilɛ lɛ lua̱ŋ. Ŋuɛ̈n ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ dhɔrun. Ɛ nyɔk kumɛ nɛn diaal ci kumɛ nɛn kɔn ti kä Juba kärɔ̱diɛn. Riɛkdan la riɛk ɣa̱li kä ruaadɛ ɣöö kɛn ala ji̱ tɛ̈r in kɛn kɔn ya cieŋ a jiäk ti la politician ci kɛn ka caar gua̱thdan ci ko̱r cɛ thuɔ̱k kiɛ ci riɛk cɛ thuɔ̱k. La lar ni jɛ cɛ wee pan kä jɛn cɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ cɛ jɛ la̱t. Ram mi näk jɛ kä thilɛ mi latdɛ. Ruɔ̱n bia wä guɔ̱rä jɛ nyɔk gua̱thdan ci riɛk cikɛ thuɔ̱k. Ɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi Nuäär bikɛ nyɔk kɛ mi guic kɛn thi̱n ɛ nyɔk, especially kɛn ŋuɛ̈n kɔn kulɛ peace ɛn tämɛ kɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈n li̱w ɛn tämɛ. Kɛn ŋuɛ̈n ti pay dap thiäk kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ 90s. Kɛn ŋuɛ̈n in kɔn in ku ko̱l ɛ tɛr. Kɛ ŋuɛ̈n in tɛr ko̱r tämɛ cik lɛ la dieenɛ. Kɛ ŋuɛ̈n in tin kɔn in ci peace kɛ ni yɛn kɛ jiäk kä Kiir Mayardit. Kɛnɛ Nuäär kɔn tin ca kɔk kɛ yio̱w ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kä gua̱a̱rdiɛn jɛn ɛ wek mi thukɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ mi lɛr rɔɔdɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ba jɛ ŋa̱c ɛ nɛy diaal ɛn ɣöö ɛn raan tëëkɛ lua̱ŋ thil ram kɛn mi thil lua̱ŋ rɛy Nuääri. Especially ŋuɛ̈ni tin kɔn in kulɛ li̱w ɛ tämɛ. Ko̱o̱p bi Nuääri bikɛ luaar. Cua jɛ lar ɣöö kɛn i̱ tɛr kɛn i̱ tëë kɛ kumɛ mi tɛr kɛn ɛ kɛ thilɛ kumɛ kɛn wi̱i̱ yɛn kɛ jekni cia kɛ jek dho̱rkiɛn wi̱i̱ yɛn kɛ cikɛ wä dho̱rkun. Ɛn biakä bi jek gua̱a̱rdiɛn dee kuɛn ɛ ja̱ŋni dee ni biakä bi näk. So dee kɛn cikɛ riɛn gaŋ a nyɔk lat kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn jek kɛn mɛcni. Nuääri ɛŋu dee kɛn ci kɛn mɛc jek kä ruɔ̱n run tëë kɔn tëë cia Nuääri cia kɛ näk kɛ jɛ kɛ 2013. Dee kɛn ca mɛc jek. A cäŋ yieth kɛn cäŋ yieth yɛn kɛ kɛ muni lo tekɛ muni dee kɛn cikɛ rɔ jek mɛc. A nyɔk tekɛn kɛ mɛcni wal ni kɛ ko̱r tëë wal tëë ci tuɔɔk la raandun la tɔ̱wä. So ŋäc yɛn culture Nuääri ni ɣöö tëëni. So kɛ kui̱c ɛmɔ cua lar ni ɣöö cua surprise ni ɣöö dee kɛ mɛc jekni duŋni ɣöö lat ni ɣöö Nuääri go̱r yɛn ɣöö bia kä thuk. Kɛ ɣöö kɛn ri kɔn in cia no̱o̱ŋ ɛn tämɛ ji̱ Ugandan jäl kɛn kɛ mec ti di̱t. Kä duŋni ɣöö ciɛ surprise mi di̱i̱t bä kä ji̱ jɛn bo̱r kiɛ kä Nuääri ɛn ɣöö bia kä no̱o̱ŋ cia kɔn no̱o̱ŋ ni wal kɛ 2013, 2014, 2015. So ciɛ surprise. Mi cia kä no̱o̱ŋ bä jɛ the same as way dan jɛ tuɔɔk jɛ. But mi ji̱n gat Nuäär mi dɔ̱ŋ ŋäc mi naan tuɔɔk go̱r ni ɣöö ji̱n mi ti kɛ lua̱ŋ la thuɔ̱k. Mal rɔɔdu wɛl ɛ tämɛ wɛl rɔɔdu go̱r ni ɣöö bi force ni mɔ mi ci jak kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ bi go̱r ni ɣöö bi woc. Kɛ ɣöö run tia nhiam tia beni bɛ thil pälikä. Ci bɛ thil pälikä kɛ ɣöö ɛn tämɛ ŋuɛ̈ni Nuääri cikɛ lɛ ŋot kɛ mi tekɛ tɔ̱ɔ̱c kä mɛ la yɛn a liŋ ɛ ɣöö ti na ni̱n i̱ liŋ kɛn ɛ jɛ ni̱n. Ci na ker. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in tɛ̈r ko̱r bä ɛn tämɛ kɛ nɛy ti ci ker kiɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r kɛn diaal. Ŋäc kɛn mɛ naan lɛ rɔɔdɛ ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ŋa. Ca nyiŋku cakɛ bi pa̱r wec. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal kɔn tin la tin te kui̱ Kiir Mayardit kiɛ tin la di̱t ni SSPDF. Carɛ kɛ dhɔr Nuääri. Cäri dhɔr Nuäärä cu wä rɛy ko̱r mi bi rɔɔdu bi dämuɔr bi wä näk thi̱n. Kiɛ ba ji̱ wä näk thi̱n. Nɔmɔ thilɛ mi lotdɛ, thilɛ puɔ̱ny mi dɔ̱ŋ di li̱w kɛ jɛ kɛ kui̱c ɛmɔni. Kä thilɛ puɔ̱ny mi deri gaan mɔ deri kɛ wä näk kɛ jɛ. A ji̱n Nuäär mi te kui̱c Bentiu. A ji̱n Nuäär mi te kui̱c Eastern Jikäny kui̱c ɛmɛ. Please. Go̱o̱r ni wä bi rɔɔdu woc thi̱n ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö cäŋdan wee wä tuɔɔk thil ram ba päl kä yɛ rɛy wi̱c kä Juba mɛndan. Ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk kɛ 2013 thil ram ca päl, ca Nuäär diaal yakä näk, thil ɣöö ji̱n Nuäär Eastern Jikäny, a ji̱n Nuäär mi beni. A kɛ nɛy diaal cikɛ li̱w thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ. Go̱o̱r car mi gɔaa. A nyɔk mi dɔ̱diɛn jɛnɛ. A la Nuääri. Ram mi cikɛ mi̱th kɛ kuän kɛɛl, cikɛ maath kɛ pi̱w kɛɛl, cɛ jam moc a riɛk thilɛ jɛ. Kɛn min tuɔɔk rɛy rol Nuääri. La cuŋ kɛn kɛ cuɔ̱ŋ. Kä culture Nuääri nɔmɔ thilɛ jɛ ni ɣöö bi ram mi mɔ gua̱n thieekädu bä bi cieŋ a yany yany. Diɛn ŋa̱cni kä Nuääri ni ɣöö mi dɔ̱ŋ cɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱k. Dee a duɔ̱ɔ̱r lo̱k kä ram mi na̱n na̱n, but cɛ dee lo̱k kä ji̱ ramdan ti yɛn kɛɛl ɛ cäŋ kɛ ciɛ muɔɔr bä. La ji̱ a bɛɛl kɛ ɣöö la ŋäcɛ ni ɣöö ta̱a̱ŋdan a ti kutdɛ kiɛ ti yɛn kɛɛl nyuɔth jɛ gɔaa ni ɣöö thilɛ mi lo̱k kä jɛ. But la kɛcɛ kɛ ram mi na̱n na̱n. Ɛ nyɔk Nuäär mi tëëkɛ ja̱l a cäŋ lɛ la gua̱n tɛ̈run bä kä cɛ bi nyuuth dhɔrɛ kä ci ben wee go̱o̱r jɛ dee riɛ näk kiɛ dee riɛ moc kɛ riɛk. A ji̱n yɛn jɛ la rɔ̱dun ɛ näk kɔnɛ. Nɔmɔ culture mi tekɛ Nuäärɛ. Tëëkɛ nɛy lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛŋu mi päl kɛ na wëë kɛ jɛ. Ala tëë mi cuali ciɛn. Ciɛnä ɣöö ji̱n raan mi cɛ rɔɔdɛ lua̱kä kä bi moc kɛ riɛk jɛn cuali ciɛn. Cäŋ nyɛn gua̱n tɛ̈r mi cɛ ji̱ läŋ dee riɛ päl mi ciɛ kɛp. Thilɛ riɛk ɛnɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p jɛn kual cɔl i̱ to̱ tëëkɛ Kuoth cuŋä mi la na la ka gaŋ. But mi bi jiɛɛn bi ram mɔ bi näk kä jɛn cɛ rɔ lua̱ki la duthɛ kɛ ciɛn ji̱n. It doesn't matter ni ɣöö gua̱n tɛ̈r kiɛ ram tëëdi. But mi wä yɛn rom gua̱a̱th in daanɛ wä na nyieeny thi̱n ci nhiam ko̱o̱r thilɛ riɛk ɛn ɛmɔ li mi lät da̱a̱n di lät. But ram mi ci kɛp ci lɛ nööŋ cɛ lɛ mi̱th kɛ ji̱ kɛɛl nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk min banɛ ŋa̱c ti kɔn nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti la kɔn mal a gɔny. Gɔnyni jathin but this time gɔnyni it doesn't matter. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ ti diaal ɛ nɛɛnkɛ tin jiäk ɛ la̱t kɛ rot yɛ nɛɛnkɛ already ci tam i̱ dan la na wi̱i̱ a nyieeny ba na näk bi ŋu tëëdi. But tämɛ tin a kɛri kɔn ti ŋuan ti ŋa̱c kɛn ɣöö yɛn ɛŋu mi cia la̱t. Okay. So mi ɛ ram mi di̱i̱t rɛy Nuääri kä thilɛ mi laarɛ kɛ ta̱a̱ dan nakä Nuääri jɛ. Ti na kɛri kɔn ikiɛn ti nakä tin kɔn lät kɛn kɛ. Story ca nyuak i̱ ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi bɛ rɔɔdɛ nyɔk nyɔk kiɛ bɛ rɔɔdɛ repeat mi cɛ tuɔɔk kä kɛl ca go̱r ni ɣöö bɛ wä nhiam. Kɛ jɛ ruɔ̱n 2025 ɛmɛ cɛ cikɛ ruɔ̱n 2013. Thing ci kɛn a different. So jɛn ɛn yɛn mɔn tämɛ ŋäc Nuäärɛ ni ɣöö Nuäärɛ ŋa. Gaŋ kä rɔ̱diɛn. Cäŋ tëëkɛ Nuäärɛ bi̱i̱t ɛn tämɛ ŋuɔ̱n gua̱a̱rdiɛn ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn mat kä mi naan tuɔɔk. Kɛ ɣöö bɛ ŋua̱a̱ŋ bä mi Nuäärɛ mɛ yuaŋ kɛ jɛ cɛ mɛ yuaŋ ɛna kä Nasir kä dɔ̱ŋ tëë Nuäärɛ bi̱t. Mi cɛ ji̱ Nasir tämɛ ca kɛ joc kiɛ cɛ tëë riɛk mi tuɔɔk kä kɛ ŋuɔ̱t bä dɛr ben kä Nuäärɛ kɔ̱kiɛn. So bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö Nuäärɛ kɛl. Ɛn ni Nuäär ca dee päl ce̱t mëëdan nakä na kä Jubɛ thil Nuäär mi la jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ Nuäär mɛn nakä ni nɛy diaal. Kä nakä na kä min cɔal kɛ malä dɔ̱ŋ ba jiök malä kulɛ wä li̱ci cɛ thuɔ̱k gua̱a̱th ɛmɔ ba yi̱i̱t ba i̱ bath. So ŋa̱thɛ jɛ ɛn ɣöö yɛn Nuääri kɛ yɛn kɛl. Thilɛ yɛ dääk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn gua̱a̱th ti thi̱n cual i̱ Nuäär ɛ ji̱ Nuäär. Ɛ nyɔk ci kɔn lo̱ŋ ni nɛy diaal, ci kɔn lo̱ŋ ni ja̱a̱ŋ, ci kɔn go̱r ɔ ja̱a̱ŋ di kɛ li̱w, go̱r kɔn ɔ mal a te thi̱n. Ja̱a̱ŋ ɛ tiɛɛt ɛ gua̱a̱dun. Ɛnɔ. So min di̱i̱t ci leadership nyieeny na kɛ jɛ mɔ. A ta̱a̱ da̱a̱n dee na cieŋ a gɔaa ku leadership ni kiɛn nɛy ti kɔn la leaders kukɛ na lɛ la jakä ɣöö bikɛ nyieeny kamnikiɛn. Kɛ ɣöö bikɛ kulɛ benefit ciɛn tämɛ mi lät Kiir Mayardit ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n a go̱rɛ dee Bol Mel derɛ ben. Kä politic tëë thi̱n of course ni ɣöö go̱r kɛn ɣöö dee do̱riɛn derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ jɛ jek. Ba Nuäär ciɛn ta̱a̱n da̱a̱n tekɛ kɛ. Ki tha̱a̱ŋdiɛn lat kɛn ɣöö na cieŋ a gɔaa na cieŋ kɛ mal. So nɔmɔ jɛn da̱a̱n ti thi̱n kɔn ɛn South Sudan tëëkɛ do̱r jɛn bäkɛ do̱r ŋuan kɛ kui̱c mɔ dee na yiëk cieŋ a gɔaa cieŋ lɔrä. Duŋni ɣöö tëë ni ti ciɛ go̱r nɔ dee na cieŋ lɔrä. Mɛn bia ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ ka̱n jiɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä live video bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ko̱r ja̱ ben rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. Rial rɔ̱dun kä ɛ kɛn nɛy ti wän thilɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti bee. kɛn Tɛɛt kɛ Equatoria. Cɛn Uganda ni dee ku lat kɛ Uganda ni dɔ̱ŋ dee bo̱ŋ ni kɛn kɛ pa̱nykiɛn ci kɛn wä dee luäŋ bä kɛ ti jɛ dhök baŋ thilɛ mi tuɔk kɛ kɛ. So nɔ tɔ̱tɔ̱ ci na ku diɛɛrɛ kɛ daw dɔ̱ŋ mi jäl kɛn kɛ chemical cɛn dɔ̱ŋ dee na ku lɛ thɛr run. But mi ɛ real normal ko̱r dan la yɛn a tɛɛr, ŋäc yɛn ɛ more than them. So cia ko̱r dan 2014 cia tɛɛr bä kɛ ci Kuoth cɛ luäk thi̱n. So mɛni tɛm bä buŋ Kuoth, Kuoth bä buŋ wut bä kɛ mi luäk yɛ thi̱n mi tëë mi ci rɔɔdɛ la̱t. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ jɛn ɣöö kɔn ci kɔn go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee i̱ go̱r kɔn i̱ kuäär. Ɣöö gaŋ naan rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ram bi dhɔr bɛ jɛ invade kiɛ bɛ ben thi̱n bɛ ji̱ bi näŋ ni rɛy dhuaaru. Okay, ɛŋu mi derɛ lɛl di rɔɔdi thop. Di rɔ thop yɔ cɛ ji̱ joc yɔ, okay, cɛ ji̱ joc. Kä mi cɛ joc cɛ gɔaa. Cɛ rɛ kɔn tɔm mi ci luny cɛ ben cam wä ku. Diɛw jɛ ci dee päl mi ti kɛ option mi der yɛn nyieny kɛ jɛn luny mɔ. Ya di yɛn nyieny a cäŋ mi tëëd bä. So cɛ yɔ mi cɛ nyuŋ cam yɔ, okay, cɛ cam di rɔ di bar. So jɛn ta̱a̱ da̱a̱n di thi̱n. Ŋa̱th jɛn ɣöö ni ciaŋ ko̱r cuŋ mi gaŋ ni rɔɔdu rɛy dhuaaru. Thil mi la jia naŋ, thil mi la jia wany thi̱n la Kuoth la jia luäkä. Jiäkni mi kulɛ jiɛn ji̱n ku dhɔra den ku jɛ lɔ mac. Ciɛn tɛm Nuɛr mi jiɛn kɛn wä kɛ na mac jɛn mi dee ku lar ni wä in America. But nɛy ti ben kɛn bikɛ na ben ma̱ŋ ni dho̱rkiɛn. Cɛ dee gɔaa. So ɛn ban jɛ kɛ lɛr rɔ̱diɛn kɛ ŋuan tin kɔn ban la̱t ɛn bia tek mal. Bye bye.